villast, vinur. Ég ekki vinur. Nei. Þú dutt á þína lögsögu. Það vært ekki fyrir, Siri Cup. Já, heldur ég sé bara að gefa þig kreditið á þessari töku. Það var það mesti miskinningur. Bussi! Ég get svo fucking svarað. Ok, svona ekki... Bussi! Jæja, hvað gerum við núna? Þú leggar niður byssuna. Eða game over fyrir félagiðinn. Þú væri nú eiginlega bara að gera mig greiða. Bussi, þetta ekki tími fyrir þetta núna! Leðu frá þér heldusbyssuna, eða þessu gaur búin að geta sinni senast kleinurík.